Magistrado Víctor Prado Mallichaypim inteligencia artificial ñawpa pachamanta hamuq rimaykuna tikrachiyninwan, mana juez runamanta sayachkaspalla, yanapanata allinmi nin. Poder Judicialmi Unidad Judicial Cibercriminalidad Organizadamanta harkachisqa kananpaq pallharichinanta hawachkan. Suyupim kimsa ñiqen kimsa killanpi chunka chiku huk por cientoman churasqa Jorge Mirarjón. Kayqa publicopi imay ruraykunapi Jorge tukusqanwan, infraestructura uraykunapa kallpanchasqawan, empresakunapa chiqap hapisqanwantaqmi karqon, chaynatam INE nin. Perú suyum 2025 watamanta 2029 watakama Comité del Patrimonio Mundial pa wakin kananpaq 88 akllaywan karqon. UNESCOpi 13 riqsichisqa kaqkuna takyasqa, yachay hatipaypi, allin ruraypi kallpanchaypaq, hukkunawan harkaypaq ruraykunatam kallpanchanqa. Educación Intercultural Bilingüepa punchawninpim, Mi dedo ñawpa pachamanta hamuq rimaykunapa 12 yachaq warmankunata chaskirqun. Chaywanmi Educación Intercultural Bilingüeta kallpancharin, hinallataq rurasqakunawan, 45 rimaykunapi haypachisqanwan, unukuna riqsichiqnintawan imaymana kaykuna takyasqa kananpaq kallpanchan. Poder Judicialmi Martín Vizcarrata Lomas de Ilopioan Hospital de Moquegua llamkaypi kamachikuq kaspa pakuspa Jorge chaskisqantamanta 14 wata wichqasqa kananpaq chayarqachin. Chaynallataq mana ima rurananpaq, Jorge qunanpaq, mana allinman chayachisqanmanta Jorge qunanpaqpas chayarqachin. Poder Judicialmi Pedro Castillota hatariy ruray munasqanmanta 11 wata wichqasqa kananpaq huchacharqunku. Betsy Chávez Tapas, Aníbal Torres Tapas, Widi Huertatapas huchacharqunku, hinallataq 12 hunu sulis Jorge qunanpaqpas churarqunku. Chan Chanmi 39 watanta ñawpakunapi indos rurayninku patrimonio mundialpi kasqanta raymichaykunku. Yarqa 80 artistakunam Chimupa Sajesanta Waka Toledopi hawachinqaku. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.